Dobrodošli nazad na tablu, a danas otvaramo Katan. Ova igra izašla je još davne 1995. godine, a dizajnirao ga je Klaus Teuber, čije ime vidimo iznad naziva. Kupljen je u Vulkanu za 4800 dinara. U suštini ova igra za ili 3 ili 4 igrača, mada postoji ekspanzija koja taj broj diže na 5 ili 6. I prosječna partija traje nešto iznad sat vremena, recimo sat i 15, sat i po verovatno. Preporučena uzrast za igranje ove igre je 10 i preko godina. Tu vidimo imena izdavača Kosmos i Meeple, a na poleđini kutiji je kratak uvod šta je Katan, slikoviti prikaz sadržaja i sve nagrade koje je ova igra osvojila. Sad, dok je ovdje varvarski skidam foliju, zamolit ću vas da ukoliko vam se sviđa sadržaj, bacite subscribe i naselite se na to ostrvo Zvonceta. Kada otvorimo kartonsko pakovanje, nalazimo temeljno uputstvo kako se igra Katan, koje je čitko, pitko, slikovito i jako dobro objašnjava pravila. Na kraju samog tog almanaha nalazimo i reklamu za ekspanzije za Katan. Dalje u kutiji pronalazimo kartonče, koje služi da pregradi prostor u kutiji. Kutija je jako dobro organizovana i skoro sve ima svoje zasebno mesto. Zatim, trokrilne table debelog kartona sa izrazito kvalitetnom štampom na kojima se nalaze polja, brojevi, ivice, crvnici i tako dalje. Ispod toga je relativno kratak podsjetnik kako se igra Katan, a zatim i 4 kovčečića koje treba da se sastave. Tu je zatim i drugi trokrilni karton koji sadrži ivice za tablu i tokene najvećeg puta i najveće armije. Ovako izgleda sadržaj kutije unutra. Tu su i plastični držači za kartice koji su dosta dobra stvar. A evo ih i same kartice, koje su ovaj put umotane u papir i mene iskreno čudi da to nije folija. Detaljni prikaz svega bit će malo kasnije u klipu. Tu je i kesice sa gradovima i selima, kao i kesice sa putićima, kockicama i lopovom. Malo sam se ispalio s otvaranjem ove druge kesice, ali šta je tu je. Dolazi značajna količina figurica uz Katan. Evo kako se sklapaju ti kovčezi koji zapravo služe da drže figurice svakog od igrača u sve 4 boje. Ovdje vadim elemente iz kartona, ali neću time da vas davim, već odmah da se bacimo na to kako izbliza izgleda sav sadržaj. Tu su kartice resursa žito, ovce, drvo, kamen i cigla. Tu su zatim i razvojne karte, pijaca, katedrala, univerzitet, biblioteka, većnica. Tu su i vitezovi u 7 različitih dizajnova. Tu su i kartice monopola, gradnje puteva i izuma. Tu su i kartoni, cenovnik, najveća armija, najduži put. Zatim na red dolaze i polja terena, pustinja, poljana ovci, cigla, pšenica, šuma, planina. Za kraj, prikazi samih figurica. Ovo su lopovi kockice. Ovo su gradovi u svojim bojama. Sela u svim bojama. Putevi u svim bojama, koji iskreno izgledaju kao mostovi. To bi bilo to. Otvorili smo zajedno Katan, čuj mene Satan Katan. Vidimo se sljedeće nedelje, želim vam šestice i džokere!